Hasdiri nai mathang botol rok tabuk lahar patimung patui tongmana tuyei bahaike kom khlai manau abono tuino kobang ma laharo raide phunung sakha or lahar patimung tabuk kobang kukna patiwi tongo patimung patiwi tongo malkhong chalongnai bike mothanai eba lamoi himi tongnai lukurok paithogo beba khamya berjago nai mathang botol rokni sakawo obo hai patimuni koktama hasini social media electronic media print media rok abai khlaimani yagulo kaisa kuiso malkhong chalongnai rok gosui na hari manyate sak sasung malkhong overtake khlaiye speed ke malkhong chalogo abuni bagai joto malkhong chalongnai rok sak bai thangnai kolei chalogeni bagai langma ari lango abo haino Bishalgor new market hor buthanai tang bedek buskani Agartala Bishalgor laharo kokti sali phungdam charo Udaipurni simi speed ke chalogoi Agartala thangma lamao DR07 1223 lomborni bus malkhong overtake khlaiye khungsa bike motharnai no thutai rikha te malkhong speed ke chalogoi khana naimani ajorao no lamoi himi tongnai lukorokte amsani bariya khlainai rokbai phaiye bas malkhong no kasoi narikha te malkhong chalongnai tuton bisasna malkhong bisini karewoi sungkate bono joli jaglaiye amsini lukurok eba baniya khlaine rok bulaikha lukurok bai bujagai thilala liling khlaiye tuton bisas Bishalgor thanawa thangai sogoikha aboni yagulo Bishalgor hor bothanai tangbedini worker rok sak dukhu manjak tuton bisasno dakti dora Bishalgor bokasta sakam nogo talangai thanga aboni yagulo bini sak belai doro ngmabai bono sakam nogo naikol jangmani yagulo hapaniya sak nogo refer khlai rohjaka amsani baniya khlainete lamo himi tongnai rok sawi khnarika malkhong chaloknai bele speed ke chalokma bagino belai lahar patimung patiwi tongkha malkhong chalonai rok tomongno speed ke chalogui tongkhe or lahar patimung patiwi no thangnai hini saka te nai muthang bodor rok jesepano raide rugui sapano patimung patiwi tongnai hini saka amsani baniya khlainete amsani lukurok tabuk Bishalgor thanani police o malkhongno thanawa tulangai thangka hini koktama sawi mankha তো আমরা অফিসের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি হ্যাঁ একটা বাস গাড়ি একটা বাইকের মধ্যে তো লাগাই দিছে আর কি কি আসলো এটা গাড়ি হলো বাস গাড়ি হ্যাঁ আহত কয়জন হয়েছে আহত তো আমরা একজন নিছি তাই তাই কি আসলো এটা আসো গাড়ির নাকি তা তাই না তো বাচ্চা লোক আর কি। বাসের ড্রাইভার হ্যাঁ বাচ্চা ড্রাইভার। কি নাম নাম হলো টুটন বিশ্বাস কোন জায়গাতে পৌঁছাছেন আমরা বিশালগড় হসপিটালে গেছি